Entonces mi gente, ¿cómo están? ¿Bien o no? Bueno, por acá les quería venir a enseñar esta pechera grande, ancha, con tomas de aire. Esta es para una NKD. El cliente la pidió negra mate y al mate se le echó perla azul. Pillen como bajo brillo de chimba. Esta pechera también le calza a las Ecodeluz, a las AX4, las AX100 y lleva esta pechera sus mallitas aquí en las entradas de aire, aquí y en el centro también. ¿Qué tal? ¿Cómo la ven? ¿Se la colocarían a la moto o no? No se les olvide dejar su comentario y darle amor al video dejando tu like.